Federasaun Taekwondo Timor-Leste prepara atleta selesaun nasionál na'in-neen ba iha kualifikasaun internasionál iha Mongólia. Atleta na'in-neen ne'e pasa no hetan kualifikasaun finál hodi reprezenta Timor-Leste iha kompetisaun internasionál, hafoin liuhusi prosesu selesaun ne'ebé rigorozu. Husi totál atleta hamutuk na'in 19, atleta sira ne'ebé kualifikadu kompostu husi kategoria rua, Kyorugi luta no Poomsae jurus. Iha kategoria Kyorugi iha atleta na'in-haat, Devino Cerílio da Costa, 54 kilogram, Cerílio do Rego Cruz Lane, 58 kilogram, Ana da Costa, 44 kilogram, no Teresa Semoi Lane, kilograma 49. Enkuantu iha kategoria Poomsae ka jurus iha atleta na'in-rua, Mark Leofano Martins no Melinha Rosita Reis Alves. Balun ida ohin, konforme ita-nia kalendáriu, ita realiza selesaun ekipa nasionál sira ne'ebé mak sei kompete iha kualifikasaun Asian Games, ne'ebé mak sei realiza iha fulan Setembru tinan ida-ne'e iha Japaun. Ha'u hanoin, atividade ne'ebé mak ohin ita realiza ne'e para ita bele haree atleta sira kualifikadu, para ita bele hola parte kualifikasaun ne'e mak sei realiza mós iha Mongólia, Ulaanbaatar. Konforme atleta ne'ebé mak rejistadu husi ekipa nasionál para hola parte selesaun nasionál ne'e, ba iha kategoria rua, ida Kyorugi, no mós Poomsae. Husi Kyorugi rasik, atleta ne'ebé mak rejistadu iha 13. Husi 13 ne'e, mane na'in 10, iha feto tolu. Tuir fali mai iha mós kategoria Poomsae nian, iha mós hanesan ne'e, ba iha jogu indivíduu, iha feto tolu no mane tolu. Selesaun ne'ebé mak ohin iha, atleta ne'ebé mak okupa kada klase ne'e, iha 54 ba mane nian ne'e Kyorugi ne'e iha na'in ida, 58 ne'e mane na'in ida. No mós ba iha feto nian iha 49 ne'e feto na'in ida. Entaun ba iha Kyorugi ne'e atleta na'in tolu ne'ebé mak ohin iha selesaun, feto ida, mane rua. Agora ba fali iha Poomsae nian, ne'e ba iha jogu indivíduu, ne'e mós hanesan iha feto ida, mane ida. Entaun total atleta ne'ebé mak ohin selesionadu hamutuk iha na'in lima. Konvite ne'ebé mak ita simu husi komisaun organizadora, ita-nia deadline ba rejistrasaun ne'e iha dia 17 de abril agora. Agora, konforme planu ne'ebé mak ita-nia federasaun iha para deslokasaun hodi atende ita-nia kualifikasaun ne'e, parese ita sei arranka iha dia 14 ou se lae dia 15 de maio. Konforme ita-nia kalendáriu ne'ebé mak ita introdús. Está bem, ha'u hanoin, konforme ita-nia oráriu normál ne'ebé mak ita iha ona antes, preparasaun sira-ne'e la'ós foin mak ita halo. Ita halo kedas iha depois de inísiu fulan Janeiru kedas, to'o até prezente. Entaun preparasaun sira-ne'e sei kontinua la'o, até to'o sira arranka ba iha Mongólia. Abril mak ida-ne'e. Ita la'o ita-nia situasaun ne'ebé mak ita iha, ita nafatin konsentra fila iha de'it Jináziu Desportu Dili, konforme ita-nia pedidu ne'ebé ita hato'o ona ba iha Ministériu Juventude, Arte, Desportu, Arte no Kultura, sira bele oferese nafatin ne'e para ita bele halo preparasaun. Entaun, ita-nia fatin konsentrasaun mak ida-ne'e para bele halo preparasaun. Ne'e, ida-ne'e kondisoens ne'ebé mak ita enfrenta. Ita, wainhira ba kompete, nafatin ita ba espera, ita-nia esperansa ida ba kompete. Ita la ba partisipa. Depende husi rezultadu ne'ebé mak ita sori iha terrenu. Maibé ita nafatin esforsu, ho ita-nia limitasaun ne'ebé mak iha, para bele kria kondisoens ba atleta sira, wainhira ba kompete iha eventu internasionál, espesialmente iha kualifikasaun ba iha Asian Games. Mensajen ba atleta sira nafatin kontinua prepara an ba, rona instrusaun husi treinadór sira, garante ita-nia dixiplina, nune'e ita bele iha preparasaun ne'ebé sufisiente, molok ita desloka ba iha eventu kualifikasaun. Obrigadu. Enkuantu treinadór ekipa selesaun nasionál, Cláudio Joaquim, fó konfiansa ba atleta kualifikadu na'in-neen ne'ebé pasa ona husi selesaun mak mellór iha momentu ne'e. Nia mós subliña importante tebes motivasaun no responsabilidade atleta sira-nian, tanba sira lori Timor-Leste nia naran iha palku internasionál. Preparasaun atu ba iha kompetisaun iha Mongólia ne'e, ha'u hanesan treinadór, ha'u garante atleta ne'ebé mak na'in haat, ne'ebé mak iha, atleta Atleta horisehik na'in-tolu halo selesaun ne'ebé pasa husi selesaun. No mós iha atleta ida iha Koreia, halo preparasaun iha Koreia, hodi ba preparasaun ba kompete iha kualifikasi Mongólia ne'e. Ha'u fiar, ha'u fiar, ha'u fiar katak atleta na'in-haat sei hatudu rezultadu di'ak iha eventu refere. Oke, nu'udar hanesan treinadór, lia-menon saida mak hato'o ba iha parte ita-nia atleta sira? Ha'u sempre, ami hanesan treinadór sira, ami sempre motiva atleta sira. Kuandu ba kompete eventu ida-ne'e, tanba ita ba reprezenta nasaun, ida-ne'e ita tenke ser esforsu maka'as para hodi hatudu rezultadu mak di'ak iha eventu ne'ebá, para ita bele lolos husi eventu ida kualifikasi Mongólia ne'e, bele partisipa iha Asian Games Japaun iha Nagoya. Para ida-ne'e, ba governu mós bele tau konfiansa nafatin mai federasaun. Tanba ida-ne'e, kondisaun hanesan ne'e, mas hanesan ami, hanesan treinadór, ami konfiansa ba ami-nia atleta sira, tanba ami-nia preparasaun komesa husi Janeiru, no mós iha horisehik sira halo selesaun, entaun atleta ne'ebé mak ami konfiansa ba atu selesaun ne'e, sira selesaun sira na'in-haat kualifikadu, ne'ebé ami fiar katak bele la tama iha garantida, mas ami fiar katak sira sei hatudu rezultadu pozitivu iha eventu. Ya. Sé nia naran kompletu? Claudio Joaquim da Correia. Obrigadu barak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.